Maplewood Home Care yog peb Hmoob ib lub koom haum nyob rau hauv Saint Paul no. Yog hais tias koj muaj mob es koj tu tsis tau koj tus kheej xws li ua mov noj, da dej, hnav khaub ncaws, peb yuav pab nrhiav kom tau ib tug neeg tuaj tu koj hauv koj tsev. Tam sim no peb kuj them nyiaj zoo rau cov PCA thiab peb kuj muaj ntau yam benefits zoo thiab. Yog lub sij hawm no koj tab tom nrhiav ib lub koom haum rau koj niam koj txiv los yog koj cov txheeb ze, Maplewood Home Care yuav pab tau koj. Koj hu tau rau peb ntawm lub sij hawm Monday txog Friday thaum 9 moos sawv ntxov txog 5 moos tsaus ntuj ntawm xov tooj 651-307-3143. Empower Center Care yog peb Hmoob ib lub tsev laus uas tseem txais cov laus thiab cov tsis tau los nrog peb nyob. Peb txoj hauj lwm yog txais cov laus thiab cov uas tsis tau uas nws pab tsis tau nws tus kheej lawm. Peb ua zaub mov Hmoob rau nej noj txhua hnub, pab muab nej da dej, hnav khaub ncaws, pab ntsuas ntshav thiab coj nej mus kuaj hoo maum. Peb tseem muaj ib tug nurse nrog peb nyob txhua hnub tib si. Dhau mus li ntawd lawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lub sij hawm tam sim no peb tab tom txais ib tug LPN los yog RN. Muaj lus ntau tshaj ntawm no hu xov tooj rau peb ntawm 651-600-4403. Kuv yog Maiv Xoo Vaj, kuv yog ib tug ntxhais los yog ib tug niam tsev muaj vaj muaj tsev nyob rau lub xeev Minnesota. Tam sim no yog lub zoo caij nyoog rov qab yuav vaj yuav tsev lawm. Peb muaj ntau pob nyiaj los pab koj yuav tsev thiab daus tsev, thiab tseem muaj cov tsev ntau nyob rau hauv market no lawm thiab. Yog hais tias koj muaj lus nug los yog hais tias koj xav tuaj check koj qhov credit los yog ua pre-approve, txhob ua siab deb, hu xov tooj rau kuv ntawm 651-301-7440. Integrity Window Installation yog Hmoob ib lub chaw xov tsev vov tsev nyob rau hauv lub xeev Minnesota. Yog hais tias koj cov qhov rai qub qub lawm es koj xav hloov cov qhov rai tshiab, lub sij hawm tam sim no peb muaj 4,000 dollar pab koj, qhov seem ntawd koj mam ua hli them los tau. Tom qab koj hloov koj cov qhov rai tag lawm, koj yuav los save koj cov nqi heat li ntawm ib nrab. Peb txoj hauj lwm peb ua rau hauv lub xeev Minnesota, Menominee thiab Eau Claire ntawm lub xeev Wisconsin. Muaj lus ntau tshaj ntawm no hu xov tooj rau peb ntawm 651-431-8516. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog niam Ntsuab Teev Yaj los yog Me Vaj. Hnub no kuv los tham ib zaj neej neeg ntawm no uas yog xa tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej sawv daws siab ntev koom nrog kuv. Xws li zaj neej neeg ntawm no hais tias, peb cov me niam tsev kuv twb muab xav los ntau zaus, kuv twb muab xav los ntau xyoo hais tias puas yuav tsim nyog muab los qhia rau nej. Thiab tab sis kuv muab xav xav los kuv ntsia pom peb cov poj niam raug tsim txom ntau tus. Tsis tag li ntawd peb cov poj niam kuj ua quaj ntsuag. Ib txhia poj niam ces lawv quaj rau lawv txoj kev tias vim lawv nkees. Ib txhia poj niam ces lawv quaj rau lawv txoj kev tias vim lawv txoj kev tsis zoo nkauj. Ib txhia poj niam ces lawv quaj hais tias vim lawv muab nquag dhau lawm lawv tsis muaj lub caij nyoog los nrog lawv tus txij nkawm. Nyias yeej muaj nyias ib qho teeb meem, nyias yeej muaj nyias ib txoj kev nyuaj siab. Tab sis txiv neej lub siab nws phem tshaj plaws no no. Kuv muab xav ntau zaus ntau lub sij hawm kuv thiaj txiav txim siab hlo hais tias yog kuv tsis muab tham peb yuav tsis muaj kev kawm. Peb cov niam tsev yog tib lub siab xwb, tab sis peb cov niam tsev rov qab tua peb xwb. Kuv yog ib tug no uas nkauj nrab rau lub sij hawm tam sim no. Lub sij hawm tam sim no kuv lub hnub nyoog muaj 53 lub xyoos. Kuv thiab kuv tus txij nkawm wb los sib yuav ntxov ntxov. Nws yog no hluas nraug, kuv yog hluas nkauj. Kuv yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws rau lub sij hawm ntawd, uas kuv tus txiv nyiam kuv tshaj plaws. Yog li ntawd nws tsis pub kuv ua hauj lwm, nws cia kuv nyob hauv tsev. Nws hais rau kuv hais tias nws tsis xav kom kuv mus hauj lwm company es kom luag tej pom kuv lub ntsej muag zoo nkauj los yog kuv lub cev ntaj ntsug zoo nkauj. Yog li ntawd kuv txoj hauj lwm ces kuv yeej laj laj ua hauj lwm thiab. Kuv tus muam twb coj kuv mus nrog kuv tus muam ua hauj lwm tab sis kuv laj sawv ntxov. Kuv laj laj sawv ntxov, thaum kuv mus ua hauj lwm ces kuv mus lawm ces ib tsam kuv los txog ces kuv twb los txog ntua 3 moos tsaus ntuj ces kuv twb rov qab los pw tsaug zog. Ces kuv yeej tsis khoom ua hmo rau kuv tus txiv noj thiab kuv sab sab li. Ces kuv tus txiv los txog ces kuv tus txiv mam los ua hmo wb noj xwb ces kuv tus txiv hais rau kuv tias, Yog ua hauj lwm sab npaum koj ces txhob ua, cia kuv khwv rau wb noj xwb. Ces kuv thiaj tawm kuv txoj hauj lwm ces kuv thiaj txiav txim siab tias txiv neej nyiam tus poj niam zoo nkauj xwb. Es kuv nyob hauv tsev kuv khwv tswv yim ua txoj kev zoo nkauj kom kuv tus txiv no tuag nthi rau kuv lub, no, tswv yim kuv lub siab xwb, kuv lub cev xwb. Yog li ntawd sawv ntxov tsees kuv tus txiv sawv mus hauj lwm lawm, ces kuv nyob hauv tsev ces kuv tu vaj tu tsev kom zoo zoo, ces kuv pw txaus txaus ces kuv sawv mus ua exercise. Kuv mus ib xuab moos tawm rau tom ntsis ces kuv mam los. Ces kuv los txog tsev ces kuv los ua ib qho zaub mov me me tos kuv tus txiv. Ces lub sij hawm uas no uas wb me nyuam loj tseem me me ces kuv tsis tau tes mus ua lawm lauj. Ces kuv coj kuv cov me nyuam peb taug kev nraum zoov, taug cov kev mus kom deb deb es kom yus tau kev no ua exercise kom yus yuag na. Es txawm tsis tau mus no lawm los tsuav yus tau taug kev nraum zoov xwb ces yeej zoo lawm. Ces kuv lub cev mas kuv yeej tsis pub kom kuv rog. Tsis tas li ntawd, kuv yeej xav hauv kuv lub siab lawm hais tias kuv yog ib tug neeg kuv tsis nyiam mus khwv company, mas kuv yuav tsum tu kuv tus kheej kom zoo nkauj tshaj plaws es kom kuv tus txiv yuav tsum hlub kuv ib leeg xwb. Ces kuv yeej tu kuv tus kheej zoo, thaum kuv tus txiv los txog tsev, nws tsis nij kuv los tseg, nws nij kuv los kuv yeej ua kom txaus nkaus nws siab. Ho thaum nws ho tsis no thab kuv los kuv yeej yuav tsum thab nws kom nws muaj txoj kev cia siab rau kuv. Ces wb lub neej yeej nyob tau kaj siab lug los mus txog ntua rau wb tus me nyuam hlob muaj lub hnub nyoog 11 lub xyoo. Ces wb muaj peb tug me nyuam xwb, wb muaj ob tug tub ib tug ntxhais. Ces wb tus ntxhais yog tus yau yau kiag, ces wb tus ntxhais ntawd tseem yau, ces kuv tus txiv twb pib nyiag tham hluas nkauj tas hauj lwm. Nws tham hluas nkauj ces kuv txhom tau, ces kuv chim chim siab rau nws. Ces kuv hais rau nws hais tias tshuav dab tsi ntawm kuv tus kheej tsis zoo, ces nws tias zoo tas li lawm, nws yuam kev xwb. Los kuv kuj zam txim tau rau nws thiab. Wb rov qab ua wb lub neej, kuv yeej hauv kuv lub neej ces kuv tsuas nrhiav ces khaub ncaws zoo tshaj plaws los hnav kom kuv tus txiv zoo siab. Kuv tus txiv los tas hauj lwm los xwb ces kuv yuav tsum zoo nkauj ntxiag nyob hauv tsev tos. Kuv yeej tsis pub kuv tus kheej nyob ib tug niag ntxhov hauv vus tos kuv tus txiv. Tsis tas li ntawd, kuv txawm nyob hauv tsev xwb los kuv yuav tsum tha tshuaj kom zoo zoo tos kuv tus txiv los tshwm plaws yuav mus dab tsi los kuv twb ready lawm ces mus kiag lawm xwb. Txawm kuv nyob hauv tsev xwb los kuv yeej pleev tshuaj, tsw qab ntxiag, hnav ris tsho zoo zoo, txuag kuv lub cev li txuag tau, txawm muaj me tub me nyuam los txuag li qhov yus txuag tau. Los mus txog ntua rau kuv hnub nyoog loj zog, ces kuv tus txiv tsis pub kuv mus hauj lwm thiab, nws hais rau kuv tias nyob twj ywm, ces kuv yeej xav lawm hais tias nws yeej nyiam li qhov kuv nyiam thiab. Ces me nyuam loj zog zuj zaws ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, tam sim no me nyuam loj lawm, lawv twb nyob tau lawv hauv tsev lawm ces wb thoob thiauj xwb. Wb ob niam txiv tej zaum wb yeej ncig tsis tau thoob lub teb chaws Amelikas ntawm no, tshuav ntau lub xeev tsis tau mus txog. Tej lub ces twb mus txog ob peb zaug, ho tej lub ces twb tsis tau txog li los yeej muaj. Wb ob niam txiv nyiam qab zib heev, wb ob niam txiv nyiam travel, wb ob leeg wb tsis nyiam nrog phooj nrog ywg. Wb tsis nyiam mus ib pab ib pab, mus li ntawd nws yeej tsis lom zem rau wb lawm. Ces wb mus dab tsi los wb mus wb, wb tsis yuav leej twg nrog wb mus. Lub sij hawm dhau mus zuj zus, wb ob niam txiv kaj kaj siab. Nws hais rau kuv hais tias hauv lub neej no kuv yog ib tug poj niam uas yog nws txoj kev ntshaw. Kuv lub vaj lub tsev ces kuv tsuas tu kom zoo nkauj, kuv tsuas yog nrhiav khoom los ev kom zoo nkauj, tu kom huv si rau kuv tus txiv txoj kev kaj siab. Lub neej dhau mus zuj zus, kuv cov kwv lawv muaj neej los, kuv Kuv cov niam ntxawm lawv tsis tu cev, kuv yeej qhia rau lawv hais tias tu cev mas. Kuv tej niam ntxawm hais rau kuv hais tias, niam hlob, muaj me nyuam lawm tu tsis tau los? Lawv tsis tu los kuv yeej xav hais tias txawm kuv yog tus muaj hnub nyoog ntawm lawv tshaj los kuv yuav tsum tu kuv tus kheej. Kuv cov kwv lawv ua hluas nraug, kuv hais tias tos nej cov txiv ua hluas nraug los nej twb tsis no ua tu cev. Lawv hais tias ib tug txiv neej es yuav kom hlub yus es kom yus tu cev, es nws ne nws puas ua nws yus cov hauj lwm? Yus no lub neej los yog yus, me tub me nyuam los yog yus, neej tsa los yog yus, kwv tij los yog yus, es nws no nws tsuas ua tib txoj nyuag hauj lwm los xwb es nws pheej yuav hais ua luaj, lawv tsis khe. Ces ua cas ua mus ua tuaj ces cov niag txiv swb lawm tag, ces cov niag txiv txawm ua cia li los nyoo kuv pab kwv thiab, ces kuv tus txiv pib ua hluas nraug thiab. Kuv tus txiv pib ua hluas nraug heev zuj zus tuaj. Thaum no wb cov me nyuam tab tom nto 18 xyoo zom zwv zaws mas ib sij ib tug ib sij lub tsheb mas kuv tus txiv hais no na, kom kuv nrhiav hauj lwm ua. Tab sis cas thaum no kuv tus txiv lub siab hloov lawm. Kuv hais rau nws hais tias koj txiv, ib sim neej koj twb tsis pub kuv mus hauj lwm ne. Nws hais tias nws nyuaj nyuaj siab. Kuv tias koj nyuaj siab dab tsi? Es me nyuam ib sij lub tsheb, rau qhov peb tug me nyuam siab loj lub liag ces ib sij lub tsheb. Es peb tug me nyuam no suav kis heev thiab es kom kuv tsij mus ua hauj lwm pab nws. Ces kuv kuj xav lawm hais tias nws txoj kev ntshaw tsuas ntshaw tus poj niam zoo nkauj xwb. Txawm kuv mus ib txoj hauj lwm los kuv yeej mus kav tsis ntev ces kuv laj laj ua. Ces kuv txuag nyiaj es kuv txhob siv nyiaj loj es kuv ywj nws kom kuv tau nyob hauv tsev. Ntev zuj zus mus kuv cov niam ntxawm lawv hais rau kuv tias niam hlob, txiv neej li txiv neej ntshaw niag poj niam khwv nyiaj xwb os. Kuv tias puas yog mas, koj tus kwv lawv li lawv tham hluas nkauj kuv tsis khe li na. Kuv ua hauj lwm los npaum, kuv ua lag luam los npaum, kuv tsis khe lawv li ho. Lub neej no muaj muag khoom qhov twg kuv niam wb mus wb lawm li, nws nyob nws nyob nws, nws mus raws kuv nws mus nws. Kuv tau tej niag ua nyiaj kuv nqa los txog nws tias kom nws suav, pub nws suav. Txog qhov kawg kuv muaj nyiaj ntau tshaj nws ne. Ces no ua nws kawg nyob. Kuv hais rau nws hais tias, au, xyov a, koj hlob li koj hlob nyiam tus poj niam zoo nkauj. Kuv tus niam ntxawm hais rau kuv hais tias, niam hlob, koj nco ntsoov hais tias nyiaj txiag nws muas tau kev nyuaj siab os, nyiaj txiag nws loog tau txhua yam na. Kuv hais rau koj, peb txoj kev zoo nkauj mas nws niaj hnub pom peb zoo nkauj los ces peb khwv nyiaj thiab peb tseem zoo nkauj thiab ces haj yam yeej mas niam hlob zoo nkauj npaum koj na. Tab sis kuv xav tias kuv txoj kev zoo nkauj yuav yeej tag txhua yam. Ces thaum kuv tus txiv pib ua hluas ces kuv cheem nws ces nws hais tias nws muaj kev nyuaj siab es nws lam tham hluas nkauj lam hlwb xwb. Ces wb pib muaj teeb meem hnub ntawd. Ces nws tus ntxhais thov thov nws tias, kuv txiv, niam nej twb no laus lawm es koj txhob tham hluas nkauj es kuv niam niaj hnub quaj. Nws hais rau kuv tus ntxhais tias nws tsuas ua si xwb vim nws muaj kev nyuaj siab ntau. Kuv tus ntxhais los hais rau kuv tias cas kuv txiv ho muaj kev nyuaj siab ntau yog dab tsi, kuv hais tias tsis paub. Cas thaum no kuv tus txiv ntse kiag lawm, nws tham lwm tus ces nws nyiag lawm xwb, nws hais tias nws hlub kuv tshaj plaws. Tej ntawd yog kev ua si xwb. Tab sis nws tham ib tug poj nrauj mas lawv thaum lub sij hawm ntawd mas vaj tse yuav poob tiag tiag li lawm na. Vaj tse yuav poob tiag tiag lawm vim nws muab nws ib co nyiaj mus take care tus poj nrauj tod lawm, nws muab ib co los rau ntawm yus. Kuv tus txiv twb yog ib tug neeg ua hauj lwm tau nyiaj ntau tshaj plaws li. Ib sim neej kuv yeej tsis tau nrog nws khwv li, nws khwv xwb tab sis tau nyiaj ntau ces yeej txaus wb noj ces nws yeej tias kav liam thiab. Ho thaum nij nyiaj ces nws yeej cem kuv tias cas kuv tsis nrog nws khwv. Tab sis thaum kuv yuav mus khwv tiag tiag los nws yeej hais tias kav liam txhob khwv thiab, wb thiaj pheej sib yoog los nyob txog tav no. Ces thaum kuv tus txiv tham tus poj nrauj tau hauj lwm na, ces kuv twb soj tau kiag kuv tus txiv ces kuv tus txiv hais rau kuv tias, honey, kev ua si xwb. Kuv yog ib tug txiv neej ces txawm 10 tus poj niam nyob ntawd los kuv yeej yuav kov kom txhua yog lawv yeem na. Qhov no yog qhov kuv lub siab ntshaw. Kuv twb tau coj kuv tus txiv mus ua si yam hais tias nws kaj siab tshaj plaws los kuv tus txiv hais tias ua si kaj kaj siab tab sis nyiaj lawm zuj zus ces nws nyuaj nyuaj siab nws tsis lom zem. Ces kuv twb xav hais tias kuv mus nrhiav hauj lwm nrog nws ua tab sis kuv yeej tau mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv mus nrhiav hauj lwm los txog es kuv pheej los nyob pw tsheej hnub xwb ces kom txhob ua, nws khwv tau cas lam noj li ntawd. Ces kuv xav xav ces kuv thiaj rov qab los nyob dua thiab. Ces yus txoj kev tub nkeeg ntawm no los yeej tsis yog tim yus thiab yeej yog tim nws pheej txwm yus kom yus tub nkeeg thiab. Ces nyob nyob ces thaum no kuv tus txiv tham kiag tau tus lawv nyiam na, nco ntsoov hais tias thaum lawv tham tau tus lawv nyiam ces lawv yeej ua txhua yam li qhov lawv ntshaw xwb, koj cheem lawv cheem tsis tau. Thaum kuv tus txiv tham kiag tau tus nws nyiam xwb, tus ntawd yog ib tug poj ntsuam, tus poj ntsuam ntawd nws tus txiv tsaug zog tuag lawm. Nkawd muaj muaj nyiaj vim tus txiv yog ib tug neeg ua lag ua luam. Ces thaum uas nws tus txiv tuag ces kuv tus txiv thab kiag tau tus poj ntsuam no ces kuv tus txiv khawm rau ces kuv tus txiv hais rau kuv tias kuv nyob tau los nyob, kuv nyob tsis tau los kuv av tsij mus. Los kuv yeej tseem khoo lub neej, kuv yeej tseem khoo txhua yam txhua tsav, kuv tsis pub plam. Kuv yeej hais rau nws hais tias lub neej no koj twb muab kuv tuav tuav los laus li no lawm, kuv yeej tsis pub koj dim kuv thiab. Los nws hais rau kuv hais tias koj niam, yog koj xav tias koj yuav nrog kuv nyob ces koj yuav tsum ua kuv lawm xwb. Ho yuav kom kuv los ua koj ces kuv yeej hais kiag rau koj tias kuv yeej tsis ua koj lawm na. Yog koj nyob tau los nyob, nyob tsis tau los koj mus koj, koj txhob ua ib qho kev mob kev ntsaj rau koj. Ces npaum kuv tawm na ces kuv yeej hais rau nws hais tias yog ua phem npaum nws ua ntawd lawm ces kom nws mus los nws mus nws thiab no na. Ces kuv chim chim siab lauj. Ces thaum no ces luag tsis los tiag tiag li lawm na. Luag muaj tus tshiab luag tsis los tiag tiag li lawm. Luag nrog kiag tus tod ua lag ua luam rau no ces kuv hais kuv cov me nyuam tias yog li ntawd no ces koj nej txiv wb yuav sib nrauj. Ces thaum ntawd kuv tus tub hlob tab tom yuav yuav nws tus nyab na ces kuv hais kuv tus txiv ces tias me nyuam twb yuav yuav poj niam es cas koj pheej mus li mus xwb es tsis los. Nws hais rau kuv tias no tus me nyuam ces kuv yuav muab faib rau koj ib phuv kuv ib phuv, lub neej no wb yeej mus tsis tau lawm. Es no kuv yuav muab no koj tuaj ib nrab kuv tuaj ib nrab, yog kuv tuaj tag nrho xwb los me nyuam tsis paub tias koj hlub me nyuam thiab. Ces kuv tias koj txiv, thov koj txhob ua li koj ces wb tsa me nyuam cuab yim tag es wb nyias mam mus nyias, ces koj tsum muab nyiaj los. Ces kuv muab tsis tau na, kuv muab tsis tau ces kuv thiaj hais rau tus kwv hais tias yog vim li cas wb twb tseem yog niam txiv nws los faib cov nqi tshoob no kom nyias them nyias qhov ua cas. Ces kuv tus kwv hais rau nws ces nws hais tias lub neej no koj niam tij yeej tsis tau nrog kuv khwv ib npib ib xus. Koj niam tij yeej tsis tau nrog kuv khwv ib npib los ib xus, koj niam tij cia los mus no khoo kuv lub neej lam tau na. Ces kuv tus kwv hais tias niam tij, neb mam tham neb os, neb me nyuam neb yug neb, neb mam tham neb. Kuv tus kwv tsis kam tham lawm. Ces peb los ua kuv tus tub lub tshoob ces kuv thiaj mus nqa tau kuv niam tais nkawd ib qho nyiaj los mus rau ntxiv rau nws qhov. Ces wb tsa cuab tsa yim tag rau wb tus me nyuam ces nws hais rau kuv tias kuv yog ib tug poj niam tsis raws nws lub siab xav. Kuv hais tias koj txiv, thaum wb los hluas kuv mus hauj lwm los koj twb hais tias kom txhob ua thiab, es kuv thiaj tsis ua, cas tam sim no koj los tib kuv rau txoj kev ntawm koj. Nws hais rau kuv hais tias koj niam, koj txhob tu siab mog. Kuv ntshaw ib tug poj niam es kuv ib daim check es nws ib daim check. Kuv ntseeg hais tias kuv yog koj tus txiv, kuv yuav khwv koob koj, tab sis tau wb lub neej txom nyem saib wb cov kwv. Vim yog hais tias kuv muaj ib daim check xwb, ho cov kwv lawv muaj ob daim. Lawv tus poj niam tseem no khwv lag luam sab nraud los ntxiv thiab, tseem muaj peb daim lawm thiab. Es koj niam, kuv hais rau koj, kuv yeej yuav tsis tau koj lawm. Kuv hais rau nws tias koj twb yeej hais rau kuv tias koj tsuas nyiam kuv txoj kev zoo nkauj xwb, kuv nyob twj ywm no. Kuv paub mas txoj kev zoo nkauj kuv yeej nyiam mas, tab sis nyiaj, thaum tsis muaj nyiaj lawm ces zoo nkaus nrog poj niam pw los twb tsis zoo li ne, es ua si los twb tsis lom zem lawm thiab ne. Ces kuv quaj ces kuv nug nws ces nws hais tias nws tus poj ntsuam ntawd txawm tus txiv tuag lawm los luag yeej sawv nreg nroos rau tej tub tej ki. Tus txiv tuag lawm los nws yeej ua ib sab ua niam ib sab ua txiv, yeej tsis ntshai leej twg, yeej tsis ntshaw leej twg thiab. Txij ntua nws paub tus poj ntsuam ntawd, nws lub neej yeej kaj siab loj lawm ntau. Nws mam muab xav hais tias nws tus poj niam yog ib tug poj niam tsis tsheej haj, es tus poj niam tsheej haj mas yuav tsum zoo li nws cov niam ntxawm, zoo li nws cov niam ntxawm thiab nws cov muam, zoo ib yam li tus hluas nkauj ntawd. Ces kuv yeej tau mob siab heev na, kuv yeej tau mob siab heev thaum koj tus txij nkawm thuam koj, koj mob siab heev. Kuv tus txiv los nrauj kuv na, yeej tsis los nrauj kuv li cas li, los xa kuv rau neej tsa xwb. Muab nyiaj xa kiag kuv rau neej tsa ces los laus li no na ces neej tsa tias tsis tau, lub neej no twb laus tag no lawm, yog xa mas xa uas peb tug me nyuam ntawd mas muab ntsaws kom tag rau pem plab. Ces kuv rov qab 2002 kiag kho kiag qhov ntawd. Neej tsa tsis kam ces kuv tus txiv hais no na, txoj cai no yog Hmoob teeb, Txoj cai ntawm no yog Hmoob tsim. Yuav ces yuav xwb, tsis yuav ces nqa nyiaj rov qab xwb, kom kwv tij rov qab xwb, ces kuv tus txiv tsis khe li os. Ces kuv cov neej tsa ua heev hlo rau lawv tsev kwv tij, ces lawv tsev kwv tij tias lo lus ntawm no yog nws muab tuaj. Txoj cai yuav tsis tau lawm, 12 xa rau neej rau tsav, ntawm no yog Hmoob tsim. Ces no nws ua tag li Hmoob txoj cai lawm, yog tsis yuav ces nws cov nyiaj nws nqa rov qab. Ces kuv cov neej tsa thiaj li tau khaws nws qhov nyiaj los. Nws niam mus ua nws lub neej, nws nrauj kiag kuv tag nrho, kuv chim chim wb los mus sib foob nyob rau xav. Kuv los mus txeeb nws cov nyiaj laus, ces no kuv yeej txeeb tau kawg, nws cov nyiaj laus kuv txeeb tau. Tab sis lawv ntse na, lawv ntse nws twb faus ib daim ntawv hais tias wb twb separate tau muaj tsib rau xyoo dhau los lawm, kuv twb tsis paub. Nws cov se nws twb ua nws separate li puag thaum nws tub tub sab noj sab nraud lawm na, kuv tsis paub xwb na. Es kuv mam tig los mus xyuas ua cas lawv hais tias neb twb yeej tsis nyob ua ke ntev lawm. Neb twb yeej tsis nyob ua ke ntev, nws yeej cais los ntev, neb yeej tsis ua se ua ke lawm. Kuv mam saib cov me nyuam muaj hnub nyoog tag, nws twb muab ua separate puag thaum ntawd los lawm. Wb twb tsis yog niam txiv, wb twb tsis yog no txij nkawm ntau lub xyoo dhau. Ces o, kuv chim chim ces kuv hais nws ces nws cia hais rau kuv hais tias, koj tsis qhia rau kuv seb koj khwv tau qhov twg os. Koj khwv tau qhov twg? Koj khwv tsis tau ib qho dab tsi, koj siv kuv li siv kuv xwb na. Kuv mam tig los xav tias lub neej no qhov kuv tsis khwv twb yog vim nws tsis pub kuv khwv thiab, qhov thib ob tuaj. Muab hais tias yus nkees los yus yeej nkees zog thiab los mas, tab sis yog nws tsis kam yug yus los na yus yeej tseem mus khwv tau noj. Es hnub no luag muaj ib tug tshiab luag cia li tsis hlub koj. Kuv txeeb tsis tau ib yam dab tsi lub nqi tsev ces nws hais tias yog koj them tau yog koj them lub tsev mus, ho yog koj them tsis tau ces tso lub tsev rau kuv. Ces kuv hais tias yog no lub tsev no wb twb them los ntau xyoo lawm ces tso rau kuv. Nws muab lub tsev tso plhuav rau kuv ces nws kom kuv mus ua loan los cover lub nqi tsev ntawd na, nws rho nws lub npe tawm. Thaum tsis sib yuav los mas luag tshem tag nrho txhua yam luag muaj tawm no lawm, tu siab kawg nkaus. Ces kuv quaj kuv hais rau nws tias txhob ua li koj, thov txhob ua li koj mog. Kuv niam thov tag los thov dua. Kuv niam thov tag los thov dua, kuv hais rau koj hais tias ntawm wb lub neej kuv them tsis tau, es cia koj nyob koj lub npe es me nyuam ua hauj lwm es kom tau nyiaj zog es me nyuam mam los muab lub tsev tshem los ua me nyuam npe. Ces nws hais tias yog ces kom kuv tawm. Nws laij peb cov niam tub tawm, nws hais tias ob tug me nyuam uas tsis tau muaj neej nrog nws nyob los tau, ho tus muaj neej lawm ces no kom kuv coj tus ntawd, tus ntawd thiaj yuav xauj tau tsev rau kuv nyob. Ces kuv tus tub thiab tus nyab peb thiaj li mus xauj tsev nyob no. Peb mus xauj tsev nyob ces kuv tus tub yeej quaj quaj, nws hais rau kuv tias mog, kuv tsis paub tias xyov dab nkag kuv txiv los ua cas, tam sim no kuv txiv yuav phem ua luaj. Kuv tias nej tham nej txiv mog, kuv tham ces tsis to taub li lawm. Ces kuv tus tub tham ces nws hais kiag rau kuv tus tub hais tias me tub, nej loj hlob los laus li no es nej puas tau pom nej niam khwv na? Nej niam nyob li nyob xwb, nej niam puas tau mus nrog ntiaj teb khwv ib qho qhov twg? Ces kuv cov me nyuam cia li hais rau kuv tus txiv tias, yog peb yeej pom mas tsis tau khwv. Nej tu siab tsis rau kuv lawm, nej txhob tu rau kuv ho, nej yuav tsum xav tias nej niam yeej tsis tau khwv li ho. Ces kuv tu siab thiab, nws ob tug yau nrog nws nyob, ob tug yau tsis tau muaj neej ces nws hais qhov phem rau ob tug yau xwb ces thaum no ces tus pog tau muaj nyiaj ne, ces ob tug me nyuam ntshaw dab tsi los nws txiv nkaus hlo hlo yam cuag nws txiv ntiag tug rau me nyuam ne ces me nyuam cia hais rau kuv tias nkawd yuav nrog nkawd txiv, nkawd tseem tab tom kawm ntawv thiab ces nkawd yuav nrog nkawd txiv ces yus yog niam ces me nyuam yeej nco nco yus kawg tab sis me nyuam kuj txom txom nyem thiab. Ces kuv thiaj txiav txim siab tias puas chawj ces kuv los mus nrhiav hauj lwm ua. Kuv kuj los mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm, kuv kuj los mus ua hauj lwm. Tab sis thaum no ces yus twb laus lawm os, yus niam mus pib xeem tuaj es yus tus txiv niam hais rau yus hais tias, tsij mus khwv es thiaj paub. Es yus niam laus tag, kuv niam hais rau nej no cov viv ncaus, thaum kuv tseem nrog kuv tus txiv nyob es kuv tsis muaj nyiaj los nws muaj nyiaj es kuv tseem tu tau kuv tus kheej. Thaum kuv los nyob kiag kuv es nrog kuv nrog kuv tus tub kuv tus nyab hais rau kuv tias niam, koj yuav tau mus nrhiav hauj lwm ua thiab, koj tsis nrhiav hauj lwm ua ces koj sib tam sim no txiv na, txiv cov nyiaj 401k los txiv muaj, koj tsis muaj ib yam dab tsi na. Es koj twb los ua ib niag poj nrauj laus li koj los koj yeej tsis muaj txog ib yam dab tsi na niam. Kuv mam tig mus xav tias, ab, cas kuv twb los ua ib tug niag neeg laus li no es kuv tsis muaj ib yam dab tsi tiag. Es cas niam sib nrauj tag yus tus txiv nim ncaws tau yus tawm lub vaj lub tsev, yus tus txiv tsis khuv xim yus. Es ib sim neej lawm kuv nim hais rau peb cov niam tsev hais tias peb txoj kev zoo nkauj txawj tag na. Peb txoj kev zoo nkauj txawj tag, txiv neej lub siab txawj qhuav txawj tag ntawm koj, txiv neej lub siab txawj, txoj kev hlub txawj tag ntawm koj. Thaum peb tseem hluas hluas peb zoo zoo nkauj ces peb xav hais tias txoj kev sib hlub xyov lub lav pw, peb muab txaus rau nws lawm ces nws yuav nrog peb nyob. Tab sis txiv neej lub hlwb mas txiv neej ntshaw tus poj niam zoo nkauj los npaum, khwv nyiaj los npaum no, tam sim no kuv mam paub. Kuv tus niam ntxawm thaum wb sib nrauj tag, kuv tus niam ntxawm hais rau kuv hais tias niam hlob, koj li koj niaj hnub nyob hauv tsev khwv tswv yim es saib yuav ua cas rau hlob seb hlob thiaj nyiam koj xwb. Koj niaj hnub khwv tswv yim tias hlob los txog ntua ces koj muab hlob do li cas li cas, ces qhov ntawd koj yog qhov txiv neej nyiam mas niam hlob, tab sis nej nco ntsoov hais tias nuj nqis tsheej pawg os. Nuj nqis tsheej pawg tuaj, thaum no peb tsis muaj nyiaj los mus nrog peb tus txiv them ces peb tus txiv saib tsis taus peb na. Thiab tsis tag li ntawd, txiv neej li txiv neej nyiam nyiam koj lub cev os, tab sis lub sij hawm es 5 nas this rau 10 nas this es txiv neej lub hlwb nyob saum ntuj ceeb tsheej na tag na ces txiv neej nrhiav nyiaj lawm os. Ces yog yus yog ib tug poj niam es yus tsis muaj lub hlwb nrhiav nyiaj nrog txiv neej na, ces txiv neej yeej pom cov poj niam muaj nyiaj tsawv ho ua tau ces txiv neej mus na, vim tias tus poj niam tod los txoj kev nyob saum ntuj ceeb tsheej poj niam yeej ua tau rau txiv neej os. Txiv neej yeej ua tau rau poj niam ib yam nkaus na. Mas kuv hais rau koj niam hlob, koj tau nrhiav hauj lwm ua. Yus yeej nkag siab tej no mas yus lub neej raug tej no lawm yus yeej pom tau hais tias txoj kev yus muab yus tus txiv do hlwb, es yus yog tus poj niam los yus yog tus neeg siv yus lub dag zog ua kom yus tus txiv nyiam yus txoj kev txij nkawm saum lub txaj lub chaw. Tab sis kuv mam nkag siab kuv tus niam ntxawm lo lus hais tias nej txoj kev nyob saum ntuj ceeb tsheej nws tsuas zoo li 5 nas this xwb. Dhau mus qhov ntawd lawm ces lub ntuj ceeb tsheej nej rov qab los poob rau peb lub ntiaj teb. Ces thaum nej poob los rau peb lub ntiaj teb ces neb yuav nij nyiaj. Es koj twb tsis khwv nyiaj es koj tus txiv yuav cas nrog koj nyob tau peb lub ntiaj teb os niam hlob? Lub ntuj ceeb tsheej ntawd nws tsuas zoo li 5 nas this rau neb xwb. Thaum neb zoo nkaus tus nab es sib kauv pes yeem, mas neb lub ntuj ceeb tsheej mas koj thiab nws xwb na. Tab sis thaum koj nqis kiag lub ntuj ceeb tsheej los rau peb neeg lub ntiaj teb ces fais fab nqis los nyob ntawd, nqis tsev los nyob ntawd, nqis dej los nyob ntawd, nqis ib suas tsheb los nyob ntawd, ib puas yam tsav nqis nyob ntawd, vim peb nyob rau lub ntiaj teb no xwb, peb tsis yog nyob rau ntuj ceeb tsheej tiag. Ces hlob thiaj li tsis ntshai koj niam hlob. Koj tsis ntsia thaum koj tseem hluas hluas na, hlob twb hlub koj tshaj plaws tab sis hlob tseem tham hluas nkauj npaum ntawd na. Mas kuv xav tias koj yuam kev loj zog lawm niam hlob. Kuv mam muab tig los xav lo lus ntawm kuv tus niam ntxawm hais mas tseeb tseeb kawg nkaus. Lo lus hais tias thaum zoo nkaus tus nab es sib kauv pes yeem ntswj pes yeem saum txaj, es lub ntuj ceeb tsheej ces wb tsuas nyob tau 5 nas this xwb. Es neeg lub ntiaj teb ces wb yuav nyob mus ib txhis vim kuv tsis nrog nws khwv es txoj kev txom nyem nyiaj, es kuv thiaj li plam kuv tus txij nkawm, kuv thiaj plam kuv tus txiv. Lo lus ntawm no yog ib lo lus tu siab tshaj plaws. Ua li cas lub caij lub nyoog dhau mus lawm zuj zus, ces kuv tus txij nkawm thiab kuv wb txoj kev niam txiv txij nkawm tag hauv lub neej tiag. Thaum no txawm yus hlub yus tus txiv npaum li cas los luag twb tsis hlub koj lawm. Thaum no luag mus rau tus tod nyiaj los luag tau, lub ntuj ceeb tsheej los luag pom. Ces thaum no ces yus tus txiv thiaj tso yus tseg os. Peb cov niam tsev, nej tsis muab xav kom zoo me. Tam sim no leej twg muaj nyiaj ces leej twg tau tus txij nkawm tiag. Koj tsis ntsia cov niag poj nrauj txom txom nyem na, ces koj yuav tsum hluas thiab zoo nkauj nab npawb ib es seb puas tau txiv neej lub siab mus ib ntus xwb. Los mus txog koj yuav tsum nrog lawv khwv na peb cov viv ncaus. Txawm yog kuv pheej xav hais tias kuv txoj kev zoo nkauj yuav duav kuv tus txiv lub hlwb mus ib txhis, Thiab tab sis qhov tseeb tiag nws tsis zoo li ntawd. Qhov tseeb tiag ces no uas peb txoj kev uas peb xav tias peb zoo nkauj los peb yuav dib tau peb tus txiv, ces peb tsuas dib tau tib pliag tib ntsais muag vim thaum ntawd peb hluas, peb tus txiv lub hlwb tsis tau nto. Tsis tas li ntawd peb tus txiv tsis tau muaj ib tug los hloov tau peb qhov chaw xwb. Tam sim no kuv mam tig los hauj lwm, yus tus txiv cov nyiaj 401k ua pua txhiab rau tod yus mam los pib xum, yus mam los pib xum es yus mam pib los sawv ntxov, es 5 moos yus mam sawv es 6 moos yus pib hauj lwm, es yus mam pib rov qab los ua hauj lwm ces nws lig lig rau yus txoj kev txij nkawm. Thaum kuv tus txiv muab kuv ncaws tawm es kuv hais rau kuv cov kwv hais tias, tej me nyuam no yog wb ob leeg li na, es cas nej tus tij laug yuav ua tau npaum li no rau kuv? Kuv cov kwv hais tias, niam tij, tsis paub li as, xyov neb as. Tsis tas li ntawd niam hlob thiab niam tij, hlob nej lub neej ces peb nrog hlob tham thaum twg los hlob hais tias, koj yog tus neeg tsis ua tau rau hlob kaj siab, es hlob thiaj li tau txiav txim siab hlo mus rau tom ntej. Ces neb mam li ua neb lauj. Ces cov kwv ib txwm los tsis kam pab yus hais yus tus txiv. Lub caij nyoog dhau mus zuj zus, cas kuv tus txiv txoj kev hlub kuv plam tag. Ua cas kuv niam ntsia ntsoov kuv tus txiv niam tawm rooj plaws lawv peb niam yog ib tug poj niam, es lawv niam muab peb nrauj tag nrho, es lawv niam mus yuav kiag tau ib tug los es lawv tseem ris lawv lub xeem qub. Lawv niam mus ris lawv lub xeem qub, es lawv niam coj tus poj niam lub xeem sab nraud rov qab coj los ua lawv tus niam tsev, es rov qab los poob tau ib tsev kwv tij zoo li qub li puag thaum ub yus nyob. Es lawv thiab lawv tus txiv niam mus ua ke ntxiaj nrog ib cuab kwv tij zoo li puag thaum ub yus nrog lawv nyob. Es cas yus niam los ua ib tug nkauj nrab, yus niam rov los ris yus niam yus txiv lub xeem uas lawv muab rau yus. Es cas tej neej tej tsav los niam saib tsis taus yus. Tej neej tej tsav niam hais tias tos lawv tsis yuav koj los koj niag tub tub nkeeg es koj ib txwm tsis ua hauj lwm. Lawv, yus niam xav hais tias ntshe yus txoj kev zoo nkauj es ntshe niam yuav noj mus ib txhis. Tab sis ua cas yus txoj kev zoo nkauj es niam tsis noj mus ib txhis os, yus txoj kev no zoo nkauj es ua cas niam yog ib vuag xwb es tej me nyuam niam loj zuj zus. Kuv tus tub niam rau kuv tias niam, wb pab yuav ib lub tsev los yuav tsis tau es koj tsis rau rau siab hauj lwm es koj pab kuv wb mus yuav ib lub tsev rau peb nyob niam. Es yus mam los paub hais tias ntuj, thaum los yuav kiag tau tsev lawv hais tias npaum li no phav, npaum li no pua, npaum li no caum, them qhov nqi no, qhov nqi no. Es yus mam los sau yus cov check tawm es yus mam xav tias ua lawv, cas sim neej no yus niam tsis pab yus tus txiv, yus tus txiv niam khwv iab khwv daw. Es yus niam xav tias yus txoj kev zoo nkauj es yus tus txiv yuav tsis xav txog, tab sis cas thaum cov nuj nqis no tuaj pawg lug es, o, ntshe yus tus txiv nyuaj siab npaum tam sim no yus, ntshe yus tus txiv thiaj li ua ib siab tso yus tseg. Es yus mam los sau nuj nqis hais tias, nqi dej peb lub hlis yog npaum li no, nqi khib nyiab npaum no, nqi fais fab npaum li no, nqi nkev npaum li no, ua tshuav nqi tsev, them nqi tsev tag tshuav life insurance lauj, tag tshuav insurance tsheb. Es yus mam li muab xav, yus mam xav hais tias ua, tau yus tus txiv tsis hlub yus lawm los kev nyuaj siab ntau tiag tiag li os. Tam sim no es kuv tus tub thiab kuv tus nyab nkawd ob leeg khwv es kuv tib si peb peb leeg no. Es sib hloov nto cov nuj nqis no es kuv tus tub thiab tus nyab nkawd them nqi tsev ho kuv them no insurance tsheb thiab nqi no fais fab thiab nqi dej. Ces nqi gas thiab ub no ces tseem muab faib rau kuv tus tub thiab tus nyab nkawd them ib nrab, nrab ntau. Es kuv mam muab xav tias thaum kuv los ua poj nrauj, kuv muaj dua nyuag puav nyiaj tso hauv hnab, tab sis lawv peb los ua poj nrauj yog peb txom txom nyem na, los ib txhia txiv neej lawv yeej saib tsis taus koj thiab. Vim lub xab maim no poj niam muaj muaj nyiaj, poj niam txoj kev zoo nkauj zoo nkauj lawm. Es kuv los tham ib tug hluas nraug thaum kuv los ua poj nrauj, nws nug kuv hais tias kuv tus txiv wb sib nrauj es kuv tau nyiaj pes tsawg. Koj yus txham maj tsis kam qhia lawv na, yus hais tias wb twb tsis muaj nyiaj, wb twb tsis muaj nyiaj, tsis laib 1 dollar faib li as. Luag hais tias ua hauj lwm ntev npaum koj tus txiv mas tau xwb, cas ntshai peb nrog koj siv luaj. Tab sis qhov tseeb tiag yus niaj hnub nyob hauv tsev, es lawv ntse ntse es lawv twb npaj lawv tus kheej ntev ntev los yuav tsis yuav yus lawm. Es lawv twb muab ub no cais tag lawm yus thiaj txeeb tsis tau ib yam dab tsi. Lub sij hawm dhau mus zuj zus, yus mam to taub hais tias lawv txawm yus yog ib tug poj niam xwb los yus yuav muaj cai khwv nyiaj npaum li yus tus txiv. Es txawm hais tias yus yog ib tug poj niam xwb los yus yuav tsum rau siab, es yus tus txiv no txoj hauj lwm yuav tsum ib txoj, es cas yus pheej npav yus txoj kev zoo nkauj es txoj kev zoo nkauj twb txawj tag. Thaum no kuv mam tig rov qab mus saib Iav, cas kuv txoj kev zoo nkauj cia li pab tsis tau kuv li lawm. Ib sim neej mas kuv yeej xav hais tias kuv tus txiv no nyiam tus poj niam zoo nkauj xwb, nws yuav tsum tuag rau kuv sab tes. Es txog thaum kawg es kuv tseem tuag rau kuv tus txiv sab tes xwb, es kuv tseem plam tag nrho ib puas yam tsav. Kuv niam xav muab qhov no los qhia rau peb cov viv ncaus hais tias, peb cov niam tsev, kom peb nco zoo kuv tus niam ntxawm lo lus hais tias, txoj kev nyob saum lub ntuj ceeb tsheej nws muaj 5 nas this rau koj thiab lawv sib do. Es txawm hais tias koj pom no laim liab laim ntsuab nyob rau hauv koj lub hlwb nyob rau saum ntuj ceeb tsheej lub sij hawm koj nrog koj tus txij nkawm ua kev sib hlub thiab, tab sis kom peb ho nco ib qho ntxiv hais tias, qhov ntawd nws tsis yog 5 nas this 10 nas this, tab sis thaum peb tsim los rau lub ntiaj teb lub yaj ceeb no, ces peb cov nqi dej nqi fais fab txhua yam muaj li kuv tus niam ntxawm hais. Thaum ub yus niam xav tias lawv ruam, ub ruam tiag tiag, es thiaj li uas no khwv tag npaum no tej niag no niam tij niam ntxawm no. Ua li cas thaum yus paub kiag, yus mam tig los saib ntuj, tsis yog lawv ruam, tus ruam ces twb yog yus. Tus neeg ruam tus neeg tsis muaj hlwb ces twb yog yus. Es cas thaum yus thiab nws sib nrauj tsis tau ib yam dab tsi tuav ntawm tes nqa mus li. Es thaum nws thiab yus sib nrauj tag, es tes taw lug rug tseem raug ncaws tawm hauv lub tsev tib si. Tu siab npaum li cas. Thaum no mas muab xav los txog ces nws twb lig lub sij hawm dhau lawm. Peb cov niam tsev nco qab ntsoov hais tias poj niam zoo nkauj ib yam nkaus. Tam sim no koj xav hais tias koj muab koj tus txiv do kom nti ntuj ceeb tsheej los lawv lwm tus yeej txawj do koj tus txiv nti ntuj ceeb tsheej ib yam. Es nco ntsoov peb yuav tsum muaj nyiaj os, txhob ua li kuv ua, kuv ces kuv muab xav qhov yooj yim. Nco ntsoov hais tias peb tsis hluas zuj zus, peb yuav laus zuj zus, peb txoj kev zoo nkauj yuav txawj tag es txiv neej lub hlwb tseem nyob qhov qub, es peb lub hlwb es ho xav txawv ces thaum no ces peb tag lub neej. Khuv xim lub neej puag thaum hluas hluas. Yog niam ntxawm paub hais tias lub neej mus tsis tau es yuav los muaj rau hnub no, ces tej zaum twb nrhiav hauj lwm ua puag thaum ub lawm. Tam sim no yus niam los nti yus kaub puab, es niam sawv ntxov tsees es lub moob nrov es niam npaj mus hauj lwm. Es cas yus niam muab xav tias cas thaum ub yus tsis ntxov nquag li no es ntshe yus lub neej twb zoo lawm ntau. Es thaum ub yog yus niam ntxov nquag li no, es ntshe lub neej no kuv twb tsis tau quaj nyob rau hnub no li. Es tu siab npaum li no peb cov niam tsev, kom peb niam nco qab zoo zoo hais tias nyob rau hauv lub neej tiam no, nyiaj yog ib yam muaj zog tshaj plaws. Nyiaj yuav tau txhua yam tiag tiag li, tab sis tshuav ib qho tias tsuas yog nyiaj thiaj yuav tsis tau txoj sia xwb. Vim peb muaj nyiaj npaum li cas los peb tuag lawm ces nyiaj yuav tsa tsis tau peb, tab sis nyiaj yuav ua tau rau txhua tus tshuam koj. Yog vim li cas? Vim thaum koj tseem ua neej nyob ces koj muab nyiaj mus muas phooj muas ywg, muas kwv muas tij siab, ces no nyiaj thiaj yog qhov uas sawv daws hlub tau koj. Es qhov nyiaj muas tsis tau ces tsuas tib txoj sia xwb, tsis rau rau siab khwv nyiaj. Tam sim no kuv kuj dhau ntau tus txiv neej. Txiv neej ib txhia lawv yeej ntshaw tus poj niam zoo, tab sis yus kuj tsis tau yog tus poj niam zoo rau lawv thiab. Yus tseem yog niag poj niam tub nkeeg tsis muaj ib yam dab tsi es yuav los mus txhawb tau lawv thiab. Yus nyuam qhuav los ua hauj lwm zoo nkaus cov nyuag me nyuam tub me nyuam ntxhais 16 17 xyoo pib ua hauj lwm xwb, ces txiv neej twb tsis ntshaw koj lawm. Qhov thib ob tuaj, kuv los dhau ntau tus txiv neej, hais txog txoj kev sib hlub lawv yeej hais tias yus keej kawg lawm, tab sis ua cas lawv tuaj tham koj ces yog lawv muaj hluas nkauj lawm ces lawv tso tsis tau tus hluas nkauj tod tseg. Yog hais tias lawv ho yog uas yawg nrauj kiag, ces lawv tso tsis tau lawv tus hluas nkauj muaj nyiaj tod tseg lawm thiab. Yog hais tias lawv yog cov niag muaj poj niam, ces tag kis mus ces koj hu tsis tau lawv li lawm, thaum twg lawv yuav nij koj lawv hu koj xwb. Mas yog ib qho phem tshaj plaws rau peb cov poj niam lawm. Ua cas tus txiv neej twg hu tuaj rau peb es tsuas hais rau peb hais tias, kuv tuaj saib koj yom. Lawv tuaj txog ntua tim koj tsev ces lawv cev tes xuas tsuag tsuag koj, ces lawv muab koj xyuas hauj lwm tsuag tsuag tag nrho ces lawv los mus tsev lawm. Ces tus yawg nrauj ces koj hu los tseem teb los zoo nkaus li busy, ho tus yawg muaj poj niam ces koj hu ces foom yeej tsis teb li ntag. Ces thaum nws hu koj rov qab ces yog nws ib leeg lawm xwb. Mas thaum koj kho siab koj yuav quaj rau nws los nws yeej tsis nyob ntawd rau koj. Es cas ua ib tug txij nkawm nyob, ib tug poj niam nyob es cas raug txoj kev tu siab ua luaj. Es nej los ua poj nrauj es nej puas txom nyem li kuv, nej puas tu siab li kuv tu? Es puas yog kuv yog tus neeg swb txhua yam lawm tiag tiag? Kuv xav txhij xav txhua qhov kuv muab tham rau nej, vim kuv niam muab xav tsawg zaj los kuv niam xav hais tias tsis tau lawm tiag tiag. Kuv yuav tsum tau muab qhia rau sawv daws paub sawv daws hnov. Vim li cas? Vim muaj ib txhia poj nrauj tseem xav li kuv xav, lawv tseem xav tias lawv txoj kev zoo nkauj yuav muas tau txhua yam. Es kom kuv yuav tsum tau nkag siab thiab to taub hais tias dab tsi yog dab tsi. Lub caij nyoog dhau mus lawm zuj zus, peb kuj ua peb lub neej nyob tsis raws li qhov xav. Thaum yus lub neej sib sib hlub yus niam xav tias txoj kev hlub no yuav kav mus ib txhis, tab sis lawm thaum yus los ua poj nrauj yus mam paub hais tias cov txiv neej tuaj siv yus, es yus niam pom txhij pom txhua. Kuv hais rau nej tias yog nej dhau li 10 tawm leej txiv neej na, ces thaum no nej tsis xav yuav txiv neej los nej muab xav kiag hais tias lawv siab siab phem, lawv tuaj ntawm koj. Thaum ub yus niam paub yus tus txiv ib leeg, es yus niam los ua ib tug poj nrauj tau npaum no lub xyoo, es yus niam ntsib tus txiv neej zoo li cas los ntsib txhua, es luag niam tsuas yog tuaj so ko taw ntawm yus xwb tiag tiag. Es tus yuav yuav koj es koj niam tsis xav yuav lawv, es tus lawv, koj xav xav yuav ces lawv twb yuav tsis tau koj. Es cas niam tawm rooj plaws es koj niam yog niag poj nrauj uas luag ntxhi chuav ces, es yog yus niam yog ib niag poj nrauj muaj nyiaj es mus liab tau lawv thiab ces lawv kuj ntshai yus. Ces yus niam yog ib niag poj nrauj es liab tsis tau lawv es lawv ntxhi chuav tias niag poj nrauj ntawd tuaj lawm. Tu tu siab os lub neej poj nrauj peb cov niam tsev, thov kom peb sib hlub peb mog. Kuv niam xav tias peb poj niam yuav hlub peb poj niam tab sis qhov tseeb tiag poj niam yog tus los tua peb lub siab os. Tus poj niam tod twb paub hais tias yus tus txiv yog tus muaj poj niam muaj yus lawm, tab sis tus poj niam tod rua muag pliav los txiav zoo nkaus yam li lub laj kab. Yog lawv tsis txiav tiag tiag laj kab yuav tsis tu, lawv yuav txeem tsis tau rau sab nraud. Ces yog kuv lub neej yog lawv tsis txiav txeem tiag tiag lawv yuav txeem tsis tau. Lawv rua muag tsua, rho riam rho kaw kaw kom tau lub laj kab plam lawv thiaj txeem los tau rau sab tod. Lawv paub ntsoov hais tias tus txiv no muaj poj niam, lawv txiav txim siab hlo los tsim koj, nyiag koj tus txiv lub siab lub ntsws yam twg. Lawv twb paub tias tus txiv neej no nws nij tshaj plaws yog dab tsi, nws tus poj niam ua tsis tau rau nws vim yog qhov no qhov no. Ces kuv ua kiag qhov no ces kuv tau, ces lawv ua kiag qhov ntawd ces lawv txeem kiag tau rau koj lub neej ces koj thiaj plam kiag koj lub neej mus lawm. Es peb cov niam tsev tam sim no los laus lawm, niam xav tias tsis mus ua lub neej los niam los ua nkauj nrab ib zaug, es yuav tau mus ua lub neej es thiaj li tau lub chaw tuag li Hmoob hais. Tab sis niam yuav mus ua lub neej los yog tias txiv neej siab phem npaum li no es twb tsis xav mus ua neej lawm. Es niam ntsib ib zaug hauv lub neej xwb es niam thov cia ua zaum kawg tab sis xyov ua cas tu tu siab es ntshe tseem yuav mus npaj lub neej es ntshe yuav mus nrhiav tej tug niag txiv los laus. Kuv niam hais rau nej tias kuv niam los ua nkauj nrab es koj niam xav tias koj tham tus laus kiag los ua cas tus laus ntawd es lub ntuj ceeb tsheej es lawv niam tsis muaj rau koj lawm os. Es koj niam tsuas lam yuav lawv niag npe los no ua koj tus txiv xwb es lub niag npe ntawd xwb es zoo dab tsi? Koj nim xav tias koj tham kiag tus hluas, tus hluas mas lub zog ntuj ceeb tsheej tseem nyob khov kho, thiab tab sis cas yus nim yog phau laus rau luag lawm. Es koj nim mus tham cov niag hnub nyoog zoo li koj ces, cas zoo nkaus thaum luag nyuam qhuav tuaj ntsib koj ces zoo nkaus yam li lub mos txwv uas luag ntim puv puv tuaj tom koj, es npav tuaj tua ntag lauj. Ua cas koj paub kiag luag tau ib ntus es cas zoo nkaus luag mos txwv tag, luag tshuaj phom tag, es luag rab niag phom tua pluj pleg tua tsis nrov, es cas zoo nkaus yus twb ho tsis xav yuav tej tug niag txiv neej zoo li ntawd. Es yus ho xav hais tias yog yuav tej tug zoo li ntawd los tau thiab, tab sis yuav tsum muaj nyiaj los yog tej tug niag yuav nrauj pluag pluag tshaw xub phuaj hnyav hnyav. Ho tej tug niag tuaj tham koj, es tuaj nrog koj nyob, ua zoo nkaus nws kuj ntim tshuaj phom khwv tsawv lawm tuaj txog tua tau thiab mas. Tab sis ob peb hnub ntev zuj zus ua tshuaj phom kuj txawj tag, tab sis cas tseem hais tias muaj poj niam thiab. Es yus twb xav tias tus nyuag no liab tau yus yuav ntag, ua cas koj hu tsis tshua tau lawm, koj hu thaum ib tag hmo mas tsis teb koj li, tus no mas muaj poj niam xwb na. Ces tau tag kev cia siab li los lawm es txoj kev los ua poj nrauj yog tu siab npaum li no ces tau tam sim no peb ib txhia txiv neej niam mus yuav txiv neej, poj niam niam mus yuav poj niam los vim yog txoj kev tau tag kev cia siab rau yus hom, los yus hom yog li cas poj niam thiab txiv neej. Es yus niam tu siab nrho hais tias tos poj niam rov qab mus yuav poj niam los poj niam thiaj paub tias poj niam txoj kev mob mob li cas. Tos txiv neej rov qab mus yuav txiv neej los txiv neej niam paub tias kuv twb nrog poj niam dua los lawm zoo li cas xwb. Es nyias niam muaj nyias txoj kev tu siab os. Niam los txog ntua rau lub yim ceeb no tu tu siab lawm ces ntshe yuav ua ib siab los ntshe yuav ua poj nrauj laus tuag lauj. Es cov niag txiv neej xab maim tam sim no xyov lawv nim no lawv qaib pha dab tsi, es cas ib leeg nim ib rab yaj phom es hnav ris twb tsis pom su, hnav tej lub niag ris zawm zawm los twb tsis pom dab tsi su, twb tsis muaj dab tsi rau poj niam cia siab los tseem tib tib yus thiab. Es tej tug niag txiv neej es tuaj txog es twb tsis muaj dab tsi lawm los tseem tuaj tham muaj plhus ntxiag rau yus. Lawv yog niam lam tias yuav niag txiv ntawd kom tau lub niag koob npe tias yog ib tug niam tsev no ces kuj lam yuav thiab. Yog yuav yuav kom muaj nyiaj thiab, yuav yuav kom muaj tshuaj phom ces ntshe laus li kuv no ntshe nrhiav tsis muaj los xyov yog ua cas li os. Es ntshe cov niag muaj tshuaj phom thiab muaj nyiaj ces ntshe npav rau cov hluas xwb, kuv thiaj nrhiav tsis laib txiv no. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, xws li zaj neej neeg ntawm no ces kuv muab xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej tseem koom kuv cov neej neeg ua ntu zus diam tom ntej, peb mam sib ntsib dua.